Хакас хазна университедінде студенттернің Россия синіндегі пастағы интеллектуальный форумы иртче. Ол хакас чонның илбек учёнайы Николай Фёдорович Катановха чарыдыл парған. Пӱӱл ол тӧрееннең пеер 155 чыл толча. Университет паза ӱгредіг министерствозы пу улуғ чыылығны хада пірге тӧстеп иртірчелер. Асхан аны ХГУ-ның наукаҷа проректоры Андрей Попов. Ол форум араласчыларына посты турыстығ кӧзіт пирерге алған. Мин ӱгренчем тархын факультетінде, пастағы курста. Пӱӱн мында волонтёр чіли полысчам. Кӧп студенттер паза, ну, школа ӱгренҷілеріне, пӱӱн национальный гимназиядаң кізілер килгеннер, анда лицейдең ещё кӧрдім кізілер. Ну, ещё пасха, ниме, школалардаң палалар. Форумның ӧӧн пӧгіні амғы тӧлні наукада улуғ чидіглерге кӧстерге. Ол саринаң уғаа чахсы кӧзідім хакас аалынаң сығып, телекейге саблан парған учёный Николай Катанов. Аның чуртас чолын, ол халғыс парған ис-пайны чиит улус чахсы пілерге кирек. Хазна университеті паза хакас гимназиязы учёный адын ал чӧрчелер нооза. Ол пілісті постың істезіг тоғыстары пастыра чарытчалар. Гимназияда национальный ӱгренген Николай Фёдорович Катановтың адынаң. И мин аның уғаа кӧп пілчем, что ол уғаа чахсы кізі, ол позының чонға полысхан, ӱгренген, позының чилинең сілии кӧзіткен. Ол полысхан не только пістің республиказа, но и пасха регионларға. Паза ол кӧп тоғыс пас салған. Николай Катанов позының соонда улуғ іс арт салған. Аның наука, культура паза тархын кирее хозымы уғаа илбек. Ол 100 азыра аймах тіл пілген, оларны теңнестіріп айғасхан. Музей тӧстер, постың чирі-суун ӱгренер паза пасха даа кӧп сурығны кӧдірген. Оларны пӱӱн кӧп учёный істесче, че ӱгренҷең ниме ам даа иледе. Хайди улуғ Россияның паза мир чир ӱстӱнде саблан парған учёныйларнаң хада палғалыс тудып, хайди оларға даа ол позы полысчаң, ағаа даа кӧп кізі полысхан. Вот ол хырии ам даа читіре кӧзіділгелек. Паза студент тузындағы аның чуртазы читіре ам даа пазылғалах. Вот ол саринаң минің сағыстар пар. Форумның хойнында аймах площадкалар тоғынчалар. Оларның пірсін филология паза культуралар палғалызынҷа институт тӧстеп алған. Пістің институт, ниме, интеллектуальный, ниме, ойын, «Тіріг хакас тілі» адалча, ол площадка ӱчӱн нандырча. Анда піс, ниме, аймах пасха аалҷылар, пістерге килген аалҷыларны хакас тіліне ӱгретчебіс. Хакас тілінің пос оңдайлығ гласный, согласныйларнаң таныстырчабыс. Форумның программазы уғаа алғым, ол ікі кӱнге кӧріл парған.